Ar de asé añárar Ruáingar torfóttu lidar de asé Nesoli ar de Thongkin. E dunúzon de asé ICJ r muúntu de asé tíaiyóre, yían mol de asé mani ki uggúa zibá Bormár torfóttu uggúa manúic aññí, zibáye tará dunúzonoré intarviu goijjé. Toi ibáye bicí hothíng hothíng de asé súal ókkol dóijje dé Bormár torfóttu zibá manúic uggúaye de asé súal gorér, intarviu loór. Toi hothíng súal híinor de asé juab ó bicí bála gorí hothíng gorí ar de asé diyé dé dahá zar. Añárar de asé Thongkin sáfe ar de Nesolin sáfe bicí cúndor gorí hora de asé juab diyé. Toi étolla Ruáingar fuainde Ruáingalla ham gorér. Toi zeddúr fare eddúr date hoóñri dóil gorér. Toi de asé Allar Ruáingar hók foon ar de hók insáf bisar foon ar de nofoon yían Allar átor fáisala, yáto ICJ r fáisala. Allaye yar de, Allaye gorí dibar de Ruáingalla hókum, yían goillé Ruáingar hók faibólla, ar fáisala hoó de yían ICJ ttú zikká niyole híkka wá. Lekin mehénnot hoó de yían de asé mani ki ódode Ruáingar ekthibis lidar báiyainde gorí zadde asé, zar loiyaré zendilla mukabela gorá forer, zar súalor juab hoóikka gorí zendilla gorí diya forer dedde asé wá. Toi cúkuriya taráre. Te hás gorí de asé añára Ruáinga zati báiyainde honíkka de asé Ruáingar ziín niki ekthibis asé, ítararé honíkka búl nobuzíba, gail cúil nodiyó. Tará ham gorí nozanér goillé uddá tuáñra hóram nohoiyó kiyólla. Tará zeddúr gorí farer mehénnot eddúr gorér. Kintu fáisala gorón tarár ham noó. Fáisala gorón ICJ r ham, hókum gorón Allar ham, kobul gorón Allar ham. Étalla bóli mor báiyain. Toi Ruáingar torfóttun honóggua manúice Nesolin hóraf, Thongkin hóraf, ite hóraf, uite hóraf, Ruáinga koumolla ze niki áñçiyóre duñri dari, Ruáingar duk cúk ICJ foijjonto zaiyóre zaiyóre buzár goi de asé, report ókkol foóñsai faredde asé. Tarár zodi añára onora gail didde óile, hóraf hoódde óile, toi tará ehón zeddúr áñçi úñçi mehénnot gorí ar duniyaire buzái farer. Toi íddur de asé taráttu goittóu mone nohoibó, kiyólla ze fate zodi gail didde óile, taráttu ham íinoré goittóu mone nohoibó. Étolla bóli mor báiyain, honíkka gail cúil nodiyó, hóraf nohoiyó, taráre aró sár mettúr koumor hamoré goittóu mone hoó fán gorí aró taráre afe goró. Taráre de asé mani ki buddí do, sola do, mocora do, zeén niki Ruáingar hamoré ze ze faáthottu goré, hé faáthottu mojbutir sáte gorí fare fán. Mor báiyain. Toi iín de asé Borma zibá niki uggúa ítiyó ódode ICJ r modé ódode Bormár torfóttu ítiyó uggúa lidar. Hítiyo ódode héçe ICJ r modé ki soler de híin fúinto giyé de. Toi endilla de asé sual juab taiyó ódode híin goittó giyé de. Ruáingar torfóttu yó itará Nesolin Thongkin giyé de. Toi hothíng hoití hothíng sualor juab itará diyé de dahá zar Bormá zuban loiyaré. Toi macállah, behétor cúkuriya. Toi ite foóila cúrur modé sual goijjé de yían foijjonto, Bormá zibá asé ite ziyán sual goijjé yían foijjonto, zeén niki Ruáinga koumoré ekkán fes dibolla, hosúl dibolla, ekkán zu rasta niyalaibólla ziyán mouka niyalaitó sail, mouka híyan óilde asé, Nesolin ar de Thongkine fatta no de. Híyan sual honnán bóli hoitó sailé. Hóde Kofi Annan, de asé mani Kofi Annanor de asé zibá uggúa giya accíl, fact finding mission, de asé giya, ki nam accíl de? Íba de asé mani Bormár mazé giyíl de, Aung San Suu Kyi ana accíl de thaimor mazé. Te hé thaimor mazé de asé mani Kofi Annane de asé mani ekkán rai mocora ki ekkán dibolla Ruáingare endilla toiyar óiye bóli hoiyar de asé. Giyé bóli hoiyar de asé hoitó sar. Te hé thaimor mazé ARSA ye 30cán gáñthir mazé hóde hámela goijjé, héngel de asé híinor babute hoói giyé. Bormár giya, yáni Bormár zibá niki koum asé, Bormár torfóttu uggúa zibá sual gorér, híbaye de asé é babute fusár goijjé. Uitará de asé mani ki juab bicí cúndor gorí diyé, héndilla Kofi Annan komicone onekkóre héndilla hók di faijjé dé nái, sóbut uddá nái. Héndilla añáráre yó dibo, dito de yían añára biccác nogorí. No dito ín. Toi ar de asé, ARSA ye kiyólla buli hoil de asé, e giya, zein giya goijjé buli hoór. Toi ín de asé, hoódde fúnidde hín, honó sóiyi goijjé de no, kintu hosúl de de hín. Kintu 2010 or mazé ARSA no accíl, 2012 or mazé ARSA no accíl, ARSA hoóde íba 2016 ttún tarár uore hátkana hámela goijjé de ói kiyólla hoilé de asé, Bormar zalem military ye fara ókkol beggúnoré de asé kobza gorí gorí raikké, manúic lorasora goittó no der, hána fina loi manúic dukkót fori giyói. Toi maincóttu hámaka de asé, ruh hóraf óiyaré de asé, military lor kena óil de asé, giya goijjé de asé. Te endilla beci hothín sual de asé, mani juab ókkol diba. Toi Nesolinga de Thongkine honódin e héçe de asé hotá inor mazé ARSAr hosúri no de. Kiyólla nizor koum de uwa. Añárar koumor bútore hátkana hátkana anbon tákile, boniyot no tákileyó, kintu kessú kessú zaga mazé juab sual gorar mazé nizor koume nizor koumor uore honódin hosúri no de, íba zeto hóraf óibo goi. Hétolla buli añárar Rohingya zatittún de asé mani ki honíkkore honíkke búl no buza foribó. Óto uite Borma de hétolla hítar juab hítare beci cúndor gorí ítara diye uwa. Borma íte saádde ki ARSAr baza diyar de asé kessú Rohingyar uore hosúri dibolla. Toi hosúri inor de asé Thongkine adde Nesolinge kobul no goré uwa. Kiyólla añárar zulum gorédde aijja ailla no, Bormar gobormene. Zalem gobormene añárar zulum gorédde aijja ailla no. 1942 héndilla de asé, de asé tarík loile ar hoói de aiyé. Te ín zulum gorédde ín beci deri ór, lamba thaim. Te e zulum goitte goitte de asé añárar maa boinor de asé rep gora, zena gora, zulum gora, haçi fela, mari fela, furai diya, no gorédde zulum baki no raké. Hétolla buli añárar koume laçi cúça loi de asé, hátkana mukabela goijjé de. Te endilla gorí hoiyé. Toi háir lamba de asé hoitó no sair, ítara beci lamba, lamba interview íba beci lamba. Añí cúru tulti last foijjonto fúni saiyí. Eçe no buzí de hotá yó beci asé, buzí de hotá yó asé. Kiyólla Borma hotá honó eddúr saf gorí no zaniba. Tarfore yó añí zeddúr buijjí, Nesolingor adde de asé mani Thongkin sábore cúkuriya gora zar. Kiyólla íba yó beci hora, ítara dinizone, dinizone de asé beci cúndoijja gorí de asé juab diyé, ziba Bormar torfóttu uggúa de asé manúic, ziba sual goijjé, tarare interview goijjé, beci hora juab diyé de. Te hétolla buli óile Rohingyar activist zetará asé, hámaka nizor koumor uzu thaniyóre hoó foré. Nizor koum hóraf ók gom ók, híba añár bái, añár boin. Añár koumore, añár bái boinore añí hóraf hoói no faijjúm. Oinno koume añárar uore zulum goijjé de añárattú saf saf gorí ar de asé dahái diya foribó. Oinno koume saáde ki zulum gorí baade no gorí hoiyar misá hotá hoiyar de asé basi zaibóilla. Te hétolla buli basi zai hona no faribó. Ehón ICJ modé ziba kéla solér íba óilde bol kélar, guáñge modé asé mani ki honíkkottún fenafuti óile fenafuti mari diba. Fenafuti íba de asé, hámaka de asé mani ki noóile Borma zitibo, noóile Rohingya zitibo, hotá dur. Noóile Borma sum, noóile Rohingya sum. Hono party noóile sum óibo, noóile zitibo. Toi de asé hono mabala endilla óiye Borma ziba iye sual goijje íte endilla hoódde. Toi de asé mani ehón fenafuti mara mani iye hoóde engan zon niki óiye. Yián bol kélar math no, eçe fenafuti mari diya no, yián duniyar ekkán kobba kula somagar ICJ bisar goré de. Iín fenafuti liyara adde bol kélar math loi fuan no goijje ong goijje de Nesoling adde Thongkine. Uitare hikka ói hoiyé de direct. Ehón fenafuti ettú mari ar de asé mani ki ze fas óte. Ehón añára dekí de de asé añára fas óiyi. Nesolinge Thongkine hoódde ki añára fas óiyi de dahá zar. Kiyólla hoilé Bormar zalem gobormene zulum goijje. Íin óilde de asé, yar age de asé genocide buli no hoileyo, yá de asé mani ki ICJ ttu foijjonto genocide elan óiye, tará saik gorí ar lot faiyé de, sun saik gorí ar de asé evidence héndilla sobutor sáte lot faiyé de, etolla íba war crime no, íba ekkuare genocide óiye de. Te etolla añára fas óiyi de dahá zar. Toi de asé añárar uore zulum goijje de hín de asé hátkana zulum no. Íba full genocide goijje de koum uggúa furai zaibólla buli. Arkanor modé de asé Mok asé, Murung asé, Kui asé, Daime asé. Toi tarár uore kiyólla zulum hín no goré. Añára Rohingya Musolman ek zat. Musolman de étolla niki añárar hók no de, añárar hók hári loiye, yar baade añárare koum fúrai zaibálla genocide goijjé de. Te étolla híinor saik gorí loi faiyé de ICJ ye ibá genocide. Te ehón de asé mane ki, yián eçé fena futi maitto aiccé buli no thaijjó. Yiánor mazé de asé hámaka boón kalar mat loi ar adde fena futi loi, yián loi ICJ loi fán gora no za. Engori de asé mane ki, ekkuare buzai diyé de Bormaye ítare. Toi ítarar torfóttu barbar de asé mane ARSA r hotá tuliyar de asé hosúl dibolla saibó de, bisarottú basabolla dua. Ítarar hothíng de asé mane sif ókkol foijjé. Bormar ókkol de asé hothíng de asé mane sif foijjé de dahá zar ICJ r torfóttun kiyólla sóbut beci zoma ói giyé de, ín beggún dahái daháiyare. Etodin fúnani soille de ín beggún sóbut ókkol, evidence ókkol dahái daháiyare uá. Te ehón Bormaye beci de asé juab di fare de héndilla foijjonto tarattún eddur cókti nai, komzur ói giyé goi tara sair mikkattú Borma. Tóile de asé mane Bormaye gúrai gerai hoitó saá de ki, ARSA ye 300 gáñthir modé hámela goijjé, yíanolla buli de asé clearance operation solaiyé de. Héndilla hoiyaré basibólla saá dua. Kintu ki na ICJ ye no fúnibo. ICJ r baiththá sual óilde de asé, ARSA ye zodi 300 gáñthir modé hámela goijjé de óile, tuáñra to taráre ena maron accíl. Tuáñra ekkuare fara ecó zolai di, maiyafuaindóre burai gorí, zulum gorí, yar bade gurafuaindóre kotol gorí, oinot furai di, tarár de asé beggún luksán gorí felaiyó tuáñra, baade edún manúic mari felaiyó, edún manúic refuji banaiyó, yían de genocide ena goijjó tuáñra. Te baiththá modé ICJ ye durot de, eçe ARSA r hotá ar no aiyér. Ítara Bormaye honó dhíle de asé mane kes yíanottú basibólla, hóñc faibólla, óile noóile ARSA r hosúl dibolla saá dua. Ín ICJ ye luma accept no goríbo. Ar Rohingyar activist zetará héçe áñçedde asé, tará yó hoói dibílle. Ín ARSA uiththé de aijja háilla. Añáráre zulum gorédde beci lamba thaim, beci deri óiye. Te étolla bóli añárar hók ó mari gorí felaiyé, añáráre yó decóttu neelai der, añáráre haçi féler, mari féler, furai di féler, tóile añárar koumottú kessú fuain fuain uçíyaré laçí cuça loi mukabela goijjé dé. Te engori elde asé ódde añárar activist zetará héçe áñçedde asé, ítara yó hotá yían hoiyé uá. Añáráre zulum gorédde ín de honó ARSA uçí baade goijjé dé, ARSA lla bóli goijjé dé noó. Boóut age dóri gorédde Bormar zalem goórmene añáráre zulum ín. ARSA uiththé dé hédinnar hotá. 2010 or modé ARSA no accíl, 2012 or modé ARSA no accíl. Toi 2010 ottú lóti de asé mane ki, decór de asé mane ki, tin fain gorí felaiyé military, lorasora goittó no der, ham horos goittó no der, manúic dukkót, manúic cíya dóri mara cúru goijjé, en goijjé, goijjé, ítara ín buzái de aiyé. Te étolla mor báiyain, Rohingya koum, e thaimor modé Rohingyattu ettefakor zorurot. Kessú báiyain de asé mani, ehónor thaimor modé ICJ r modé Rohingyar kessú de asé bisar, hearing ókkol soler. Te héçe kessú de asé Rohingyar activist ókkol giyé de asé. Ói ítara ende giyé de hóde ICJ r muúntu fothó maribólla giyé de enten hoór. Yían hoónor añárar hók nái. Tarár hame tará ódde giyé de ki, zehón ekkán mokoddima bisar solilé ínor modé áñçibolla manúic táka foré. Te áñçibolla manúic ódde Nesolingar de Thungin tará héndilla aró asé, ze tará zai fare. Tará zaiyóre hín sual juab ókkol héçe ziín gorá foré, report ókkol gosái diya foré, fail fottor ókkol tarár átor modé asé, ziyán diya foré, adde luwa foré, hín loi tará zade. Te étolla añára onora agamatá no buzí ar zodi, ó héçe fothó maittó giyé de, eén goittó giyé de, héen goittó giyé de, héen goiyóre zodi tarár thécer edde óile, yían cúndor ham no, yían bála ham no. Héndilla honikka no goijjúm. Ze tará nizor koumolla zeçé fare héçe zaiyóre buzái fare de yíanor modé cúkuriya gorattá foribó. Toi tará honó añáráre hók loi di faribó héen de no. Tará añárálla mati fare de yíano lakó kuthi cúkuriya, honikkar honikka hók loi di no fare. Hók loi don mani duniyar bisar mozin insáf faisala óile hók faibo, Allar hókum ówa foribó. Nesolinga adde Thungin honó Rohingyar hók loi diyum, añára loi di fariyum, héndilla honó guarantee loi no faribó. Kiyólla? Rohingyattú ódde zeén dec nái, Rohingyare honó héen no gone. Rohingyaye duk faiyé de zulumor giya híinoré buzái fare de. Te buzáite buzáite eddúr foóñiccé de ki ICJ foijjonto. Toi ICJ ttún ziyán faisala de, toi híyan loiyaré de asé Bormar zalem military ekkána bóli sifot foribó. Toi de asé sár mattó zulum óile no goríbo endilla ari. Kintu zulum gorónor gín gorí felaiyé. Sár mattó no gorédde óile e ICJ sif diyaré buzá házai zodi Ruáingar hók Ruáingare zodi diya fai faredde óile Bormare, toi yían añárálla bála óibo, behétor óibo. Kintu Bormaye dibo de yían acá nái wa. Yían biccác gorá no za. Bormaye Ruáingar hók dibo de yían biccác gorá no za. Toóu de asé ICJ hoódde yíane saádde ki Ruáinga hoóde ibáre hók diya zouk, agor dilla zulum gorá no zouk. Hé, yían dur hondilla de asé mani sif dibolla.